Ka nako tsele tsa tlhaolele bogolo jang ka ngwaga wa 1976 mo Aforika Borwa go ne go tsogile ditlhatlharuane magareng ga merafe e farologaneng. Tsatsi le la kgololosego le simolotse fa Moranang a tlhola malatsi a le 27 ngwaga e le 1994. Ke tsatsi le le supang fa batho botlhe ba ntsho basweu le ba merafe e mengwe ba tshela ka go lekana ebile ba lekana fa pele ga letlho la molao ntle le kgatelelo epe. A re wena kgololosego re neetse boipuso ba go nna rona bona jaaka re diragatsa go ya ka setso sa rona se re lopa. A re nka tlaila ka tlapela ka tla ka ratha jaaka tladi ka tlhabokela botlatla ke sa tlhagise di gatlamela masisi go tlotla bagale ba basadi ka seabe go nna le sona go tlisa kgololosego re itumeletseng yona nageng ya rona. A re botlhe re a lo tlotla lo re tliseditse botshelo jo botoka botshelo re kgona go tlhagisa keletso le ditoro tsa rona bokamoso lo re diretse jo botoka ka mokgwa wa boitshupo le ka seriti sa botho lo neela matshelo a lona go netefatsa fa kgololosego eno e fitlhelwa. A re lo bueng le gopola matlhoko le kgatelelo ya phitlhelelo ya kgololosego eno pelo e kile ke robega pelo di tlala boitumelo dipelo di sisa fela lona lo nnile lo seabe lo tshwaragantswe ke ponelopelo e tshwanang lo tshwaragantswe ke bopelo telele lo tshwaragantswe ke bogathamela masisi lo tshwaragantswe ke go ipetsa difuba lo ikana lo tshwaragantswe ke lorato. A re ke leboga wena yo o kileng wa busa mo dingwageng tse di 25 tse di fetileng ke wena re golotseng gareng ga bosula wa re tlhabelo re fisa re go letile o re agetse setšhaba Aforika Borwa re a leboga. Re le baswa bao ba boneng morago ga kgololosego re bonwe Aforika Borwa e tokafetse go balola kgololosego botlhe bao ba tshelang le bao ba setseng ba tlogetse lefatshe le le ka kwano. Aforika Borwa e botoka ka lona ditebogo ke tseo ruri re a leboga.